Feria sexta, infra hebdomadam tertiam in quadraiesima. Salvete, fratres et sorores. Sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii, secundum marcum. In illo tempore accesit unus descrivis ad Iesum ed interrogavit eum. Quod est primum omnium mandatum? Iesus respondit: Primum est audi Israel: Dominus Deus noster, Dominus unus est. Et diliges Dominum Deum tuum ex toto corde tuo, et ex tota anima tua, et ex tota mente tua, et ex tota virtute tua. Secundum est illud: diliges proximum tuum tamquam te ipsum. Maius orum aliud mandatum non est. Et aid ili scriba. Bene magister, in veritate dixisti, unus est et non est alius preter eum. Et diligire eum ex toto corde et ex toto intellectu et ex tota fortitudine. Et diligere proximum tamquam se ipsum. Maius est omnibus holocaustomatibus et sacrificiis. E Jesus videns quod sapiente respondisse Dixi Dili, non es longe a regno Dei, et nemo iam audebat eum interrogare. Verbum Domini En aquel tiempo un escriba se acercó a Jesús y le preguntó: ¿Qué mandamiento es el primero de todos? Respondió Jesús: El primero es. Escucha Israel, el Señor nuestro Dios es el único Señor. Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma, con toda tu mente, con todo tu ser. El segundo es este, amarás a tu prójimo como a ti mismo. No hay mandamiento mayor que estos. El escriba replicó, muy bien maestro, tienes razón cuando dices que el Señor es uno solo, y no hay otro fuera de él. Y que amarlo con todo el corazón, con todo el entendimiento y con todo el ser, y amar al prójimo como a uno mismo, vale más que todos los holocaustos y sacrificios. Jesús, viendo que había respondido sensatamente, le dijo, No estás lejos del reino de Dios. Y nadie se atrevió a hacerle más preguntas. Palabra del Señor. Καϊ πρόσελθον χέιστον γραμματέον, γραμματέων, επερώτες εν αυτον, πόια εστίνε εν το λέε πρώτε πάντων. Απεκρίθε χω Ιησούς, ότι πρώτε εστίν άκουε Ισραήλ, κύριος χω Θεός χεμόν κύριος χέις εστίν, καϊ αγαπέσεις κύριον τον Θεόν σου, εξχόλες τες καρδίας σου, καϊ εξχόλες τες ψυχές σου, καί εξχώλες τές διανόιας σου, καί εξχώλες τές ισχύος σου. Δευτέρα χάουτε. Αγαπέσαι τόν πλαισίον σου, χωσε αυτόν. Μέτσον τούτων, άλλε εν τω λέει Καί έιπεν ούτω ο γραμματέους, καλός διδάσκαλε, επαλλεθέγας έιπες, ότι χέισες kai ukestin allos plen autu kai to agapan auton ex holes tes cardias kai ex holes tes syneseos kai ex holes tes ischios kai to agapan ton plesion hos ge auton perisoteron estin panton ton holo kautomaton kai thision kai ho jesus idon auton hoti nun echos apekrithe eipen auto ou makran ei apotes basileias tou theou kai oudeis ouketi e tolma auton e perotesai ho logos tou kyriou dominus bobiskum benedicat vos omnipotens deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.